kaya dito niya nang iyang anak ko na sila nagkaabot kay kalakat na si Ateria. Kay niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pride ko ang estudyante nga laoy na mara oy. Jesus! Jesus! No! Oh my God, Lord Jesus Christ! Lang, naglinog lang, lang! Jesus Christ! Yes, makatras ka pa. Dili na, may tawag. Balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo, Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Shh, Lord. Lord. Ito, sa mga ito. wala. Away, car. Sorry. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Pizza. Oh, Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord.